Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 10. september er 14. sunnudagur eftir þrenningarhátíð. Þema dagsins er þakkláti samverjinn eða eining í Kristi. Í lexíunni segir Jesaja, sjá Guður hjálp mín, ég er öruggur og óttast ekki, því að drottinn er vörn mín og lofsöngur, hann kom mér til hjálpar. Í pistlinu skrifa Páll, ég lifi í trúnni á Guðs son sem elskaði mig og lagði sjálfa sig í sölurnar fyrir mig og í Guðspjallinu læknar Jesús lamaðan mann. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Og heyrum heilagt guðspjall sem eru Jóhannes í 5. kafla. Þessu næst var ein af hátíðum gyðinga og Jesús fór upp til Jerúsalem. Við sauðahliðið í Jerúsalem er laug sem kallast á hebresku Betseta. Þar eru 5 súlnagöng og í þeim lá fjöldi sjúkra manna, blindra, haltra og lamaðra. Sem byður hræringar vassins, en engill drottins fór öðru hverju niður í laugina og hrærði vatnið. Sá sem fyrstur fór ofan í eftir hræring vassins varð heill hvaða sjúkdómur sem þjáði hann. Þarna var maður nokkur sem hafði verið sjúkur í 38 ár. Jesús sá hann þar sem hann lá og vissi að hann hafði verið lengi sjúkur. Hann segir við manninn, viltu verða heill? Hinn sjúki svara honum, herra, ég hef engan til að láta mig í laugina þegar vatni hrærist og meðan ég á leiðinni fer annar ofan í á undan mér. Jesús sagði við hann, statt upp, tak rekkju þína og gakk. Jafnskjótt varð maðurinn heill, tók rekkju sína og gekk. En þessi dagur var hvíldardagur og menn sögðu við hinn læknaða, í dag er hvíldardagur, þú mátt ekki bera rekkjuna. Hann svaraði þeim, sá sem læknaði mig, sagði við mig, tak rekkju þína og gakk. Þeir spurðu hann, hver var sá maður er sagði þér tak hana og gakk? En læknaði maðurinn vissi ekki hver hann var, því að Jesús hafði leynst brott, enda var þröng á staðnum. Nokkru síðar hitti Jesús hann í helgidóminum og sagði þá við hann, nú ert þú orðin heill, syndga ekki framar svo að eigi hendi þig annað verra. Maðurinn fór og sagði ráðamönnum gyðinga að Jesús væri sá sem læknaði hann. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Já, þemað í dag er þakkláti samverjinn eða einingi Kristi. Í orðskýringum Biblíunar segir að samverjar hafi verið blönduð þjóð. Þeir höfðu sína eigin guðstyrkun en viðurkenndu Mósebækurnar sem heilugu rit. En gyðingar töldu þá óhreina og vildi ekki hafa nein samskipti við þá eins og kom svo skýrt fram í frásögninni þegar Jesús hitti konuna við brunnin. En Jesús var 2 daga á eftir í þorpi konunnar og margir tóku trú á hann. Hjörtu þeirra voru opnari fyrir orði Guðs en hjörtu gyðinga. Eitthvað hefur þetta farið illa í fræðimenn og farisea því síðar sökuðu þeir Jesú að vera samverja með illan anda. Þó Jesús hafi fæðst sem gyðingur, þá hefur fagnaðar erindið engin landamæri. Hinn er útskúfuðu samverjar sem hér tákna heiðingja, buðu frelsaran velkomin og útkoman er þemað í dag, eining í Kristi. Lögmáli kvað að þrisvar á ári bæri öllum karlmönnum 12 ára á eldri að sjá auglit drottins, þar að segja sækja 3 hátíðir í Jerúsalem. Jesús fór sjálfur í fyrsta sinn með foreldri sínum þegar hann var 12 ára.
Og guðspjalli í dag hefst á því að Jesús kominn til Jerusalem á eina slíka hátíð. Engin vísbending í textanum hvaða hátíð þetta en í Jerusalem var þessi laug sem hét Betseta. Kringum laugina var rúmgott svæði og þar safnaði saman fjöldi manna því laugin var þekkt fyrir kraftaverka lækningar. Ekki vita hvort að gerðust kraftaverk við laugina allt árum kring eða aðeins á hátíðum. Hinn er sjúku byðu þarna eftir að engill drottins hrærði vatnið, sem er svolítið tákgrænt fyrir heiminn, að menn safnist í kringum hið óvissa, bíða og vona á meðan að Jesús gengur á meðal þeirra eða eina bæn í burtu. Jesús ávarpar mann sem líklega hafði verið lengst sjúkur og hafði minnsta möguleika á að fá lækningu því að hann komst ekki að sjálfstóðum í laugina. Og Jesús spurði hann, viltu verða heill? Jú, auðvitað vildi maðurinn lækningu. Jesús gat lesið huga hans en hann varð að spurja, hann varð að heyra manninn segja að hann tryði því að lækning fengist frá engli drottins. Og þannig það líka með sáluhjálp okkar. Guð þarf að heyra það frá okkar vörum að við þörnumst hans, trúum og viljum hjálp. Hinn sjúki vonaði en hafði engan til að hjálpa sér í laugina. Jesús sem orðið talaði og það varð. Statt upp, takar ekki þína og gakk, sagði hann. Og maðurinn var samstundis heill. Hann stóð upp og gekk Tákmynd að þegar við höfum tekið við Jesú, þá göngum við með honum. Maðurinn hafði verið sjúkur í 38 ár. Í gleði sinni hlýtti hann, tók rekkjuna og fór. Kannski gleymdi hann að þakka Jesú eða náði ekki að þakka honum því Jesús lét sig hverfa í fjöldan. Enga sögur af því að fleiri hafi læknast þó fjöldi manna byði þess að vatnið hrærðist. Já, maðurinn var gyðingur og það var hvíldardagur. Síðar honum bent á að hann megi ekki bera rekkjuna á hvíldardegi. Og þá segir hann, sá sem læknaði mig, sagði mér að bera hana. Enginn samglættist manninum að vera læknaður. Nei, öll athyglin beindist að því hver hefði nú sagt honum að brjóta hvíldardags lögmálið. Enn einu sinni hafði Jesús vakið upp reiði og hatur leiðtogana fyrir að lækna á hvíldardegi. Hinn læknaði þekkti ekki Jesú, en vegna þess að hann var gyðingur þá hittust þeir síðar í helgidóminum. Ef til vill var hann þar til að þakka Guði fyrir þessa dásamlegu lausn úr fjötrum sjúkdómsins. Nú var hann lifandi fordæmi í samfélaginu og því fylgdi ábyrgð. Fæstum dettur í hug að sjúkdómur mannsins hafi orsakast af synd, en hann gæti hafa verið áunnin, þar að segja ekki meðfæddur. Jesús segir honum að syndga ekki framar svo eitthvað verra hendi hann ekki. Þetta ekki hótunum að taka lækninguna tilbaka, heldur áminning að laun syndarinnar eru verri en líkamlegir fjötrar, því að laun syndarinnar er dauði. Eins og samverska konan sem hljópin í þorpið til að vitna Jesú, þá fór maðurinn til leiðtoga gyðinga til að segja þeim að Jesús hefði læknað hann. Og næstu vers á eftir í guðspjallinu segja okkur að leiðtogarnir hafi haft meiri áhuga á broti á lögmálinu en umhyggju fyrir velferð og blessun bræðra sinna. Og þeir eruðu ennþá ákafari að ofsækja Jesú. Og ekki einungis vegna þess að Jesús læknaði á hvíldardegi, heldur einnig vegna þess að hann talaði Guð sem föður sinn á himnum
og gerði sig þannig jafnan Guði. Já, hinn læknaði þekkti ekki Jesú, en hann þekkti Guð og beið eftir að engill hans hrærði vatnið og Jesús sem Guð mætti honum þar sem hann var og Jesús mætir okkur þar sem við erum. Engin bæn óverðug, ekkert mein of lítið til að biðja fyrir því. Því að þó okkur finnist meinið vera smávægilegt, þá það samt sem áður mein. Og munum að við tökum ekki lækningu frá öðrum þó við biðjum fyrir okkur. Guð almáttugur og honum kemur allt við og hann vill að við leitum til hans. Því Jesús sagði, biðjið og ykkur mun gefast, leitið og þið munu finna, knýið á og fyrir ykkur mun upplokið verða. Því að sá öðlast sem biður, þá finnur sem leitar og fyrir þeim sem á knýr mun upplokið verða. Við verðum alltaf að taka fyrsta skrefið, svo Guð viti að við viljum hjálp. Og hjálpin hefur engin landamæri, fer ekki eftir kyni, kynþætti eða stöðu, heldur trú. Því að Jesús blessar þá sem ákalla hann. Í lexíunni skrifaði Jesaja, lofið drottinn, ákalli nafnans, gerið máttarverk hans kunn meðal þjóðana, við eigum að bera vitnisburð þær blessanir sem við njótum. Og hann segir, hafið í minnum að háleitt nafn hans, lofsingi drottni, því að dásamdaverk hefur hann gert, þau verða þekkt alla jörð, fagnið og gleðist. Já, þemað í dag þakkláti samverjin, eining í Kristi. Hinn læknaði í guðspjallinu var ekki samverji, heldur gyðingur. En þeir sem Jesús læknaði áttu trú á Guð og ákölluðu hann í hjarta sínu. Trúin var forsenda fyrir lækningu og aðeins á einum stað í Nýja testamentinu sagt frá því að Jesús hafi ekki gert mörg kraftaverk þar sem hann var sökum vantrúar heimamanna. Við þurfum ekki að þekkja Biblíuna spjalda á milli. Óttast ekki, trú þú aðeins, sagði Jesús þegar hann læknaði dóttur samkundustjórans. Þessi orð eiga líka við okkur. Það óþarfi að óttast að við svörum ekki kröfum, séum ekki nógu góð. Með trúna í hjartanu ekkert að óttast. Við sameinuð í trúnni á Krist. Hann með okkur, veitir okkur styrk og uppörfun í orði sínu, róar hjörtu okkar í bæninni, hann fullvissar okkur að ekkert verði til þess að hann yfirgefi okkur og hann vill leið okkur eins og umhyggjusamt foreldri. Við þurfum aðeins að rétt út hendina og hann mætir okkur þar sem við erum. Eyðum þess vegna ekki tíma og orku í að reyna réttlætast fyrir verk. Þegar andleg staða okkar, það að segja trúin í hjartanu, skiptir öllu máli. Einbeitum okkur að sáluhjálpinni, að taka við Kristi, kynnast honum og fagnaðarerindinu sem hefur engin landamæri. Síðan það trúin á hann sem breytir lífi okkar, setur ný viðmið, eflir kærleika manna á milli, fyllir okkur krafti og gefur von. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesu nafni. Amen.